Mae'n dechrau edrych fel sy'n nhw'n mynd i dorri'n rhydd. To, rhan o'r blaen yn gynnar yn erbyn TNS, Paul Evans yn penio ymlaen, a Justin Perry ydw ar y postyn pellau i gael y cyffyrddiad holl bwysig. Ond yn ôl dath TNS, y gic rydd yn achosi ansicrwydd, Dave Wells yn golling y bil, a Chris Edge oedd yr cyfle rhoedd union i'r sgôr ar ôl 5 munud yr hugen. Ond ys dim modd atal y Barry, 5 munud yn ddiweddarach, Lee Barrow yn gorfodi'r bil i'r rhoed. A Barrow da fersiwn ei hun o'r Kama Sutra, y wheel Barrow. Nath Richard Jones y sgôr yn 2-1 ar ddechrau'r ail hanner, cyn i Chris Fry wneud i'n feder, dy'r ergyd ma gyda 10 munud i fynd. A sa'i di gweld hwnna'n y Kama Sutra, dim bo fi'n darllen e, wrth gwrs. A roedd amser am un arall, a tipyn o gol oedd hi hefyd. Y Barry'n pasio'n hyderus, a Richard Jones yn gorffen yn gampus tu fewn i'r cwrt. Dim gobeith y Lee Williams. I gyd chwaraewyr yn gwerthfawrogi'r ymdrech na, a pham lai. Nosweth dda o waith i'r pencampwyr.